ธิการสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาตินายแพทย์ชัยพรสุชาติสุนทรรองเลขาธิการสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติท่านดร.วชิรวิทย์กิรติดุสิตโรจน์ประธานกรรมการบริหารบริษัท Harvard Asia Consulting จำกัดดร.สมิทธ ดารากร ณ อยุธยาที่ปรึกษาเชี่ยวชาญเฉพาะทางบริษัท Harvard Asia Consulting จำกัดคุณพัทลิดากิรติดุสิตโรจน์กรรมการบริษัท Harvard Asia Consulting จำกัดคณะผู้บริหารสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติผู้ปฏิบัติงานสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติแขกผู้มีเกียรติทุกท่านคะขอต้อนรับทุกท่านสู่พิธีการลงนามบันทึกความร่วมมือว่าด้วยการศึกษาฝึกอบรมการวิจัยและนวัตกรรมและการพัฒนาวิชาการที่เกี่ยวกับการพัฒนาระบบการแพทย์ฉุกเฉินระหว่างสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติและ Harvard Asia Academy โดยบริษัท Harvard Asia Consulting จำกัดและการบรรยายพิเศษในหัวข้อ World Class Best Practice in EMS โดยมิสเตอร์ชอยกาไว Abel ค่ะสำหรับในช่วงของการลงนามในบันทึกความร่วมมือนั้นจะดำเนินพิธีการเป็นภาษาไทยนะคะส่วนในช่วงของการบรรยายพิเศษเพื่อให้ผู้รับชมชาวต่างชาติได้เข้าใจแล้วก็สามารถเข้าถึงกิจกรรมที่สำคัญนี้นะคะการบรรยายพิเศษจะดำเนินไปด้วยภาษาไทยและภาษาอังกฤษค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะก่อนที่เราจะเข้าสู่พิธีการลงนามในบันทึกความร่วมมือขออนุญาตเชิญชวนทุกท่านรับชมวิดีทัศน์แนะนำ Harvard Asia Academy บริษัท Harvard Asia Consulting จำกัดและวิดีทัศน์แนะนำภารกิจของสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติกันสักเล็กน้อยค่ะก็ในโอกาสนี้ทางทีมงานแจ้งว่าเราไม่ได้ขึ้นวิดีทัศน์นะคะโอเคถ้าอย่างนั้นก็ในลำดับถัดไปค่ะขอเรียนเชิญเรืออากาศเอกนายแพทย์อัจฉริยะเพ็งมาเลขาธิการสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติณโต๊ะลงนามนะคะบนเวทีในฐานะผู้ลงนามของสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติค่ะและขอเรียนเชิญนายแพทย์ชัยวุฒิสวัสดิ์วิบูลย์หัวหน้าหน่วยจัดตั้งวิทยาลัยเตรียมความพร้อมด้านการแพทย์ฉุกเฉินสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติในฐานะพยานขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะค่ะและถัดไปขอเรียนเชิญคุณพัทลิตากิรติดุสิตโรจน์กรรมการบริษัท Harvard Asia Consulting จำกัดณโต๊ะลงนามบนเวทีในฐานะผู้ลงนามของบริษัท Harvard Asia Consulting จำกัดและขอเรียนเชิญดร.วชิรวิทย์กิรติดุสิตโรจน์ประธานกรรมการบริหารบริษัท Harvard Asia Consulting จำกัดในฐานะพยานขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะในโอกาสนี้ดิฉันขอเรียนเชิญเรืออากาศเอกนายแพทย์อัจฉริยะเพ็งมาเลขาธิการสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติขึ้นกล่าวถึงวัตถุประสงค์และความสำคัญของงานในวันนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านค่ะเรียนดร.วชิรวิทย์กิรติดุสิตโรจน์ครับท่านประธานกรรมการบริหารเอเชีย Harvard Asia Consulting จำกัดนะครับแล้วก็ท่านดร.สมิทธ ดารากร ณ อยุธยาที่ปรึกษาเชี่ยวชาญเฉพาะทางแล้วก็คุณพัชริดากิรติดุสิตโรจน์กรรมการบริษัท Harvard Asia Consulting ท่านรองเลขาธิการสปช.ท่านผู้บริหารแล้วก็พวกเราชาวสปช.ทุกท่านทั้งที่อยู่ในห้องนี้แล้วก็อยู่ที่ออนไลน์นะครับก็ตามที่วันนี้นะครับที่เราได้มีจะมีข้อตกลงนะครับในเรื่องของพิธีลงนามบันทึกความร่วมมือในเรื่องของการศึกษาการฝึกอบรมและการวิจัยและนวัตกรรมและการพัฒนาวิชาการที่เกี่ยวกับการพัฒนาระบบการแพทย์ฉุกเฉินระหว่าง
สพชกับ Harvard Asia Academy โดยบริษัท Harvard Asia Consulting จำกัดนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นการเปิดมุมมองใหม่ในเชิงของการจัดการการศึกษาการฝึกอบรมในอดีตที่ผ่านมานั้นเนี่ยสพชก็จะจับมือกับหน่วยงานราชการเป็นหลักในเรื่องของการจัดไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานทางในประเทศและต่างประเทศหน่วยงานการศึกษาที่เราดำเนินการก็จะมีทั้งมหาวิทยาลัยนะครับทั้งองค์กรการศึกษาต่างๆนะครับรวมถึงหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องแต่วันนี้ผมได้เล็งเห็นนะครับว่าทาง Harvard Asia Academy ซึ่งดูเป็นภาพของบริษัทเอกชนแต่ว่ามีศักยภาพสูงนะครับในเรื่องของการจัดการการฝึกอบรมโดยเฉพาะเรื่องการบริหารจัดการนะครับซึ่งเป้าหมายสำคัญเนี่ยผมก็อยากจะเชิญทาง Harvard Asia Academy มาเป็นที่ปรึกษานะครับในเรื่องของการจัดหลักสูตรบริหารการแพทย์ฉุกเฉินซึ่งในอนาคตนะครับเราจะมีการจัดการศึกษาฝึกอบรมเนี่ยของบุคลากรในระบบการแพทย์ฉุกเฉินเนี่ยเป็น3กลุ่มนะครับกลุ่มแรกก็คือกลุ่มผู้บริหารกลุ่มผู้บริหารเนี่ยเราจัดไปแล้วก็คือ1ก็คือหลักสูตรบชทนะบริหารจัดการการแพทย์ฉุกเฉินในท้องถิ่นนะครับแล้วก็ในประมาณต้นเดือนหน้าเราก็จะมีผู้บริหารหน่วยนะครับก็เป็นบนชนะครับหลักสูตรบริหารหน่วยปฏิบัติการฉุกเฉินแต่อันหนึ่งที่การแพทย์ฉุกเฉินระดับชาตินะครับซึ่ง ตรงนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเราเองก็จะไม่ได้มีประสบการณ์ในเรื่องการจัดหลักสูตรนักบริหารระดับสูงหรือผู้บริหารระดับสูงมามากนักนะครับก็ผมคิดว่า Harvard Asia Academy จะเข้ามาช่วยเราส่วนที่2เนี่ยที่เราจะมีการจัดก็คือเป็นหลักสูตรสำหรับหน่วยปฏิบัติการนะครับซึ่งก็จะมีการบริหารจัดการหน่วยหลากหลายรูปแบบนะครับแล้วที่3ก็คือการอบรมให้กับผู้ปฏิบัติการฉุกเฉินซึ่งเราทำอยู่แล้วนะครับในเรื่องการอบรมหลักสูตรต่อยอดต่างๆพวกนี้และการที่4ก็คือการอบรมให้กับประชาชนนะครับให้มีความรู้การจัดการภาวะฉุกเฉินในชุมชนหรือว่าในบ้านในเรือนของตัวเองอันนั้นคือเป็นส่วนที่ทางสปช.ได้ดำเนินการอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็วันนี้คงเป็นไปตามเจตนารมณ์ของพรบการแพทย์ฉุกเฉินที่สปช.จะต้องดำเนินการตามมาตรา15 วงเล็บ 4นั่นคือการศึกษาค้นคว้าวิจัยพัฒนารวมถึงเผยแพร่ความรู้ทางการแพทย์ฉุกเฉินนะครับแล้วก็มาตรา15 วงเล็บ 5เราต้องมีจัดให้มีการศึกษาและอบรมการปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับการแพทย์ฉุกเฉินนะครับแล้วก็มาตรา15 วงเล็บ 7นะสปช.ก็จะเป็นศูนย์กลางในการประสานกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในประเทศและต่างประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าอันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในภารกิจที่สปช.ได้ดำเนินการนะครับก็ในฐานะเลขาธิการสปช.นะครับก็ผมต้องขอบคุณนะครับเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับเกียรติจากทางบริษัทเอเชียคอนซัลทิงจำกัดนะครับซึ่งจะมีทั้งท่านกรรมการแล้วก็ท่านประธานนะครับแล้วก็ท่านที่ปรึกษามาด้วยในวันนี้นะครับที่มาร่วมเป็นภาคีเครือข่ายในการที่จะจัดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การให้คำปรึกษาแล้วก็ร่วมยกระดับคุณภาพและมาตรฐานทางวิชาการวิจัยและรวมถึงการฝึกอบรมในหลักสูตรต่างๆโดยเฉพาะหลักสูตรการบริหารในระดับสูงหรือว่าระดับในครั้งนี้นะครับเป็นโอกาสความคิดเทคโนโลยีและการแลกเปลี่ยนประสบการณ์จากทั้ง2หน่วยงานเพื่อประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนชาวไทยให้มีความรอบรู้ด้านการแพทย์ฉุกเฉินได้รับการบริการอย่างมีคุณภาพปลอดภัยนำไปสู่การสูญเสียชีวิตและความพิการจากการเจ็บป่วยฉุกเฉินวันนี้หลังจากที่มีการลงนามความร่วมมือแล้วเนี่ยเราก็ถือโอกาสนี้นะครับในการที่จะได้ฟังนะครับวิชาการจากเขาเรียกว่าเป็นที่ปรึกษาของทาง Harvard Asia Academy ซึ่งอยู่ที่สิงคโปร์นะครับซึ่งท่านจะออนไลน์เข้ามาอันนี้ก็จะเป็นการฟังในมุมมองของเชิงด้านบริหารนะครับซึ่งก็ต้องขอบคุณทาง Harvard Asia Academy เป็นอย่างสูงนะครับที่ได้เชิญวิทยากรมาให้กับเราวันนี้ด้วยนะครับก็สุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอให้อวยพรให้ความพยายามครั้งนี้ประสบความสำเร็จรุ่งตามจุดประสงค์ที่วางไว้อันจะนำไปสู่ประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชน
คุณท่านอากาศเอกนายแพทย์อัจฉริยะแพงมาเลขาธิการสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติอย่างสูงนะคะและในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านดร.วชิรวิทย์กิรติดุสิตโรจน์ประธานกรรมการบริหารบริษัท Harvard Asia Consulting จำกัดขึ้นกล่าวในนามของ Harvard Asia Academy บริษัท Harvard Asia Consulting จำกัดขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านค่ะขอบคุณครับท่านเลขานะครับท่านรองผู้บริหารนะครับท่านที่ปรึกษาอาวุโสดร.สมิทธิดารากรนัชยานะครับเป็นความอบอุ่น11 ธันวาคม พ.ศ. 2559วันนั้นคือวันที่ผมกับครอบครัวลูกทั้ง3คนภรรยาและก็เลขาและก็ที่ปรึกษาจาก Harvard Asia Academy สิงคโปร์อยู่ในรถ Volkswagen เหตุการณ์ในวันนั้นก็คือผมสลบไปเลยต้องปั๊มขึ้นมาใช้เวลาจากจุดเกิดเหตุไปถึงโรงพยาบาลอายุ7 ขวบเป็นคนท้อง9แล้วรถก็มาถึงผมที่ไวมากลูกสาวคนโตก็อยู่ในรถด้วยวันนั้นภรรยาผมขาหักที่ปรึกษาอาวุโสจากสิงคโปร์ก็หลังหักแต่ทุกคนรอดปลอดภัยนี่คือสิ่งที่เราก็นึกไม่ถึงว่าจะมีจุดนี้และเกิดขึ้นในวันนี้ได้ผมคุยกับดร. เอเบลชอยส์ว่าที่เราเคยคุยกันเอาไว้วันนี้มีความเป็นจริงแล้วที่อยากจะช่วยหน่วยงานสักหน่วยงานหนึ่งให้เขามีความแข็งแกร่งถ้าสปช.แข็งแกร่งประเทศชาติจะได้ประโยชน์มนุษยชาติจะได้ประโยชน์นี่คือสิ่งที่เป็นปณิธานของเรา Harvard Asia Academy ตั้งขึ้นมาปีนี้เป็นปีแห่ง Lucky Number ครบรอบ13 ปีเราเป็นที่ปรึกษาเกรด A ของกระทรวงการคลังและเป็นที่ปรึกษาที่ทำยุทธศาสตร์ในระดับต่างๆมากที่สุดในประเทศไทยเราดูแลยุทธศาสตร์ทั้งหมด11 กระทรวงทำยุทธศาสตร์การปฏิรูปแห่งชาติแผนแม่บทประเทศ3 แผนแม่บทของกระทรวงสาธารณสุขเราดู8 กรม12 สสจ6 เขตสุขภาพ76 โรงพยาบาลนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับประสบการณ์ของเราในตอนนี้ก็ถือได้ว่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับกระบวนการสาธารณสุขนั้นมากอีกหน่วยงานหนึ่งพอเข้าไปเกี่ยวมากปั๊บเราก็เริ่มมองเห็นว่าทำอย่างไรเราจึงจะเอาความเป็น Harvard Asia ซึ่งเรามีความแข็งแกร่งอยู่3 ด้านที่กระทรวงและหน่วยงานต่างๆเห็นพ้องต้องกันว่าเรามีความแข็งแกร่งเพราะเราเป็นที่ปรึกษาระดับ A ก็คือแข็งแกร่งด้านการจัดทำยุทธศาสตร์หรือ strategic plan ซึ่งเราใช้โน้ตฮาวจาก School of Education Harvard U ที่อเมริกาซึ่งผมจบการศึกษามาจากที่นั่นเราใช้โน้ตฮาวนี้มา10 ปีเต็มๆก็ถือว่าเป็นหน่วยงานเดียวในอาเซียนที่ดำเนินการแบบนี้เราแข็งแกร่งที่2ก็คือด้านการเทรนนิ่ง Harvard Asia Academy เองนั้นสร้างหลักสูตรระดับชาติแบบนี้มา4 หลักสูตรแล้วยกตัวอย่างเช่นหลักสูตรวิทยาการบริหารขั้นสูงของดีด้าHarvard Asia ก็ร่วมเทรนในหลักสูตรนี้ท่านอนุทินก็จบหลักสูตรนี้ของเราด้วยครับท่านจบรุ่น2ท่านชวนหลีกภัยจบรุ่น1นั่นคือสิ่งที่เราได้ดำเนินการมาเราเข้าไปร่วมสอนที่วิทยาลัยบริหารนักบริหารระดับสูงหรือนบส.ของกพ.มามากกว่า14-15 รุ่นนี่คือสิ่งที่เราอยู่กับหลักสูตรระดับผู้บริหารก่อนหน้านั้นถ้าตัวผมเองก็วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรและหลักสูตรที่เป็นหลักสูตรระดับชาติต่างๆก็เราก็เข้าไปเกี่ยวข้องเรามีหลักสูตรนานาชาติที่ดำเนินการไปแล้วก่อนหน้านั้นก็คือหลักสูตรการออกแบบนวัตกรรมแห่งชาติซึ่งจับมือกับ School of
Design and Innovation of Singapore ซึ่ง Harvard Asia ได้รับเกียรติให้เกณฑ์ที่ปรึกษาหลักในการดำเนินการร่วมกันเพื่อการจัดหลักสูตรนี้ให้กับประชากรในอาเซียนที่เป็นผู้บริหารเจ้าของธุรกิจ SME หรือ Smart Entrepreneurs สิ่งที่เรากำลังดำเนินการอยู่ตอนนี้ก็จะมีอยู่3ที่ผมเพิ่งกลับมาจากลาวพร้อมกับดร.สมิทธิดารากรณอยุธยาเราไปเจรจากับลาวเทเลคอมเพื่อสร้างหลักสูตรอย่าง Executive ที่ลาวก็มีความตื่นตัวด้าน HR ผมเองก็คุยเรื่องนี้กับที่ลาวเรื่องของ EMS ก็ได้คุยกับเรียนท่านเลขาโดยตลอดเมื่อเห็นโอกาสที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศเห็นโอกาสที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตก็จะมักจะโทรหาการสื่อสารถึงกันผมก็คุยกับทางด้านท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านรองประธานประเทศเขาตื่นเต้นเขาอยากจะคุยเขาอยากจะมาเจรจาและผมก็โม้เรื่องของที่เรามีระบบต่างๆที่ทันสมัยขอมาดูได้ไหมผมก็ตอบว่าเดี๋ยวผมจะประสานตรงนี้ให้ทางเขาจะพากันมาเป็นคณะชุดใหญ่เลยครับเพราะเขาเปิดประเทศเพื่อรับความเป็นนานาชาติรถไฟความเร็วสูงลาวจีนคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เขาต้องเปลี่ยนแปลงระบบ EMS ใหม่มหาศาลเลยเป็นโอกาสอีกเรื่องหนึ่งที่จะสื่อสารถึงกันมองไปทางด้านขวาเราจับมือกับทางด้านบริษัทการสื่อสารของประเทศกัมพูชาซึ่งมีความเติบโตอย่างยิ่งในการพัฒนาเศรษฐกิจของพื้นที่เขาเองก็ค่อนข้างที่จะพัฒนามาตามหลังเราอยู่แต่เขามีแรงใจที่อยากจะพัฒนาระบบการแพทย์ฉุกเฉินของเขาเช่นเดียวกันซึ่งปัจจุบันนั้นเมื่อเกิดวิกฤตฉุกเฉินอย่างรุนแรงก็ใช้รูปแบบของ Border Health มาเป็นสำคัญอาจารย์เองก็เป็นประธานที่ปรึกษาจัดทำยุทธศาสตร์เขตสุขภาพที่9นครชัยบุรีเขตสุขภาพที่10ฝั่งอุบลเขตสุขภาพที่6ระยองจันทราเหล่านั้นก็ต้องเชื่อมโยงกับทางด้านฝั่งกัมพูชาทั้งสิ้นเลยหรือแม้กระทั่งฝั่งเวียดนาม Harvard Asia Academy โดยดร.ชอยเองก็เป็นหัวหน้าทีมในการทำการพัฒนานักบริหารระดับสูงให้กับสายการบินแห่งชาติของเวียดนามและก็ฝั่งของมาเลเซียเหล่านี้คือตัวอย่างของประสบการณ์ที่ Harvard Asia Academy มีซึ่งเป็นโอกาสที่เราสามารถที่จะช่วยกันยกระดับและก็สร้างแบรนด์นักบริหารการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติท่านเลขาใช้คำว่าอะไรนะครับเมื่อสักครู่ชื่อย่อพชบชชนักบริหารการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติผมก็มองว่าตัวนี้เลยครับจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญว่าถ้าคุณอยู่ในวงการการแพทย์ฉุกเฉินของชาตินี้หมายถึงว่าชาตินี้คือประเทศนี้นะครับไม่ใช่ผมขึ้นมาปั๊บมีคนพูดว่าอาจารย์ขอผมเรียนรุ่นหนึ่งนะผมก็โดยธรรมชาติของนักสร้างแบรนด์นะครับผมตอบว่าโอ้ท่านแบบตอนนี้จองมาเยอะมากเลยผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้หรือเปล่าครับหมายเหตุหลักสูตรเราจะไม่ได้เขียนนะครับ แต่เราขายก่อนครับเราขายก่อนเพราะเรามีความเชื่อว่าถ้าเราสามารถสร้างนโยบายเป็นนโยบาย one policy one goal เราสามารถ go together ด้วยกันได้นี่คือสิ่งที่ Harvard Asia คิดก็เลยปรึกษากับท่านเลขาว่าเราอยากจะทำในรูปแบบของ CSR เรามาช่วยกันเรามีเครือข่ายเรามีศักยภาพมากพอที่จะร่วมกันเปลี่ยนแปลงประเทศเหล่านี้ให้มีความโดดเด่นด้านกระบวนการเทรนนิ่งเพื่อสร้างนักบริหารระดับเชิงนโยบายด้วยและนี่คือปณิธานของ Harvard Asia Academy ครับขอบคุณครับขอบพระคุณท่านดร.วชิรวิทย์ค่ะท่านผู้มีเกียรติคะหลังจากที่ทุกท่านได้รับทราบถึงวัตถุประสงค์นะคะที่มาและความสำคัญของการเข้าสู่กรอบความร่วมมือทางวิชาการในครั้งนี้แล้วในขณะนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วค่ะดิฉันขออนุญาตนำพาทุกท่านเข้าสู่การลงนามบันทึกความร่วมมือว่าด้วยการศึกษาฝึกอบรมการวิจัยและนวัตกรรมและการพัฒนาวิชาการที่เกี่ยวกับการพัฒนาระบบการแพทย์ฉุกเฉินระหว่างสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติและ Harvard Asia Academy โดยบริษัท Harvard Asia Consulting จำกัดท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะในขณะนี้ทั้ง2หน่วยงานได้พร้อมแล้วนะคะขออนุญาตให้ท่านผู้มีอำนาจลงนามจากสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติและบริษัท Harvard Asia Consulting จำกัดได้ลงนามในบันทึกความร่วมมือที่อยู่ด้านหน้าของท่านค่ะ
และขออนุญาตให้ทางเจ้าหน้าที่ช่วยท่านสลับบันทึกทั้ง2 เล่มนะคะค่ะและในขณะนี้การลงนามในบันทึกความร่วมมือว่าด้วยการศึกษาฝึกอบรมการวิจัยและนวัตกรรมและการพัฒนาวิชาการที่เกี่ยวกับการพัฒนาระบบการแพทย์ฉุกเฉินระหว่างสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติและ Harvard Asia Academy ก็ได้เกิดขึ้นแล้วค่ะต้องขอบพระคุณทั้งสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติและ Harvard Asia Academy นะคะถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ที่จะช่วยสนับสนุนให้การพัฒนาระบบการแพทย์ฉุกเฉินของประเทศไทยนั้นเป็นไปได้อย่างเข้มแข็งมากขึ้นโดยองค์ความรู้วิธีการและนวัตกรรมที่ทันสมัยและทันต่อเหตุการณ์ค่ะทั้งนี้ก็เพื่อให้ผู้ป่วยฉุกเฉินในประเทศไทยได้รับบริการการแพทย์ฉุกเฉินที่มีคุณภาพมาตรฐานเทียบเท่าสากลและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนชุมชนและสังคมสู่ความยั่งยืนค่ะขอเสียงปรบมือแสดงความยินดีให้กับทั้ง2 หน่วยงานด้วยค่ะและในลำดับถัดไปก็จะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญอีกช่วงเวลาหนึ่งนะคะก็คือการบันทึกภาพร่วมกันนะคะเดี๋ยวเราจะใช้เวลากันสักนิดนึงเพื่อให้ทุกฝ่ายได้เก็บภาพค่ะในโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านเลขาธิการนะคะท่านดร.วชิรวิทย์คุณพัชริตาท่านนายแพทย์ชัยวุฒิแล้วก็ท่านดร.สมิธินะคะที่ด้านล่างหน้าเวทีนะคะเพื่อให้เราสามารถถ่ายภาพแล้วเห็นพื้นหลังนะคะ
อังกฤษควบคู่กันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้ทางทีมงานเซตระบบนิดนึงค่ะ ค่ะก็ขอต้อนรับกลับเข้าสู่กิจกรรมของเรานะคะโดยลำดับแรกก็จะเป็นการบรรยายพิเศษจากทางท่านดร.วชิรวิทย์นะคะ Welcome back to the special lecture on the topic of world-class best practice in EMS via Microsoft Teams teleconference and also on Facebook Live broadcasting. Now I believe that our first special lecturer, Dr. Wachiravit, as mentioned earlier, this session will be conducted in English language and also in Thai language in order to facilitate the total access of our international audiences. So now Dr. Wachiravit is already Yes. on the stage. Yes. So the floor is yours. Thank you so much. My best friends, major secretaries of EMS Thailand and everybody's in on-site and online. ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ Maybe Dr. Abel will come on 10 o'clock. I have 30 minutes to talk with you about the world-class best practice of EMS. สวัสดีครับ เรื่องที่อยากจะชวนคุยกับทุกท่านนั้น เป็นเรื่องที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เราเองใช้เวลาประมาณช่วงสักก่อนโควิดจนถึงโควิดก็3 ปีกว่า3 ปีกว่าในการที่จะปรับรูปแบบของการให้คำปรึกษาว่าแล้วทำอย่างไรเราจึงจะนำเอาสิ่งที่เป็น best practice ของประเทศต่างๆซึ่งเขามีความเป็นเลิศและเขาก็โดดเด่นด้านการแพทย์ฉุกเฉินเพื่อนำมาปรับในการให้คำปรึกษาแก่โรงพยาบาลศูนย์ซึ่งตอนนี้ที่เป็นโรงพยาบาลศูนย์และฮาร์วาร์ดเอเชียอะคาเดมี่เป็นประธานที่ปรึกษาอยู่มีทั้งหมดอยู่12 แห่งทั้ง12 แห่งนั้นมีอยู่6 แห่งครับที่ตามสวิตแพลนนั่นคือต้องมีความเป็นเลิศด้านการแพทย์ฉุกเฉินเรื่องของทรมาเป็นภาพที่เราเองนั้นตอนแรกเราไม่มีข้อมูลมากพอแต่พอศึกษาพอค้นคว้าก็พบว่ามันเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการที่จะนำเอาความเป็นเลิศของระดับต่างประเทศนั้นเข้ามาแชร์กันและนี่คือเหตุผลสำคัญที่เกิดคลาสในวันนี้ผมเองจะพูดถึงภาพรวมของแต่ละประเทศดร. Abel Choy จะสกัดเอาความเป็นญี่ปุ่นสกัดเอาความเป็นสิงคโปร์ซึ่งลงทุนด้านการแพทย์ฉุกเฉินในยุคของการพัฒนาดิจิทัลเทคโนโลยีมาแชร์กับทุกท่านผมใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงดร. Choy ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงผมอยากให้เราได้ฟังจากทางด้านต่างประเทศเป็นสำคัญทุกท่านครับตอนนี้มันมีองค์ประกอบสำคัญอยู่5 เรื่องใหญ่ๆที่ทำให้การแพทย์ฉุกเฉินต้องกลับมาทบทวนกันใหม่5 เรื่องหลักๆที่ว่ามีอะไรบ้าง 1. ตอนนี้ national competitiveness
ความสามารถในการแข่งขันของชาติตอนนี้ Tourism Competitiveness Index ความสามารถในการแข่งขันด้านการท่องเที่ยวของชาติตอนนี้ Economics Forum Index ฟอรัมด้านการพัฒนาด้านเศรษฐกิจทั้ง3หน่วยงานนี้ต่างนำเอาเรื่องของทางด้านการแพทย์ฉุกเฉินมาเป็นเงื่อนไขสำคัญของความสเตรนท์ของประเทศของเราในขีดความสามารถด้านการท่องเที่ยวเราอยู่ที่อันดับ34บ้าง35บ้าง36บ้าง37บ้างล่าสุดตอนนี้เราน่าจะดีขึ้นกว่าเดิมสิ่งที่เป็นค่าคะแนนสูงมากๆในระบบทั้งหมดมี18พิลล่าด้วยกันอันดับที่1เมืองไทยเราเด่นมากก็คือเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติเราได้คะแนนสูงสุดอันดับ2วัฒนธรรมที่แข็งแกร่งและความเฟรนลี่หรือ hospitality ของคนเราอยู่อันดับ2และอันดับ3คืออันดับที่ต้องภาคภูมิใจอย่างยิ่งนั่นคือความพร้อมด้านการแพทย์และการสาธารณสุขเราอยู่อันดับ3จากคะแนนทั้งหมดเนี่ย18พิลล่าเราอยู่ตรงเลเวล3ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เห็นว่าพอจัดลำดับขีดความสามารถในการแข่งขันกับประเทศต่างๆทั่วโลกแล้วนั้นเราไม่น้อยหน้าเลยแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญพร้อมๆกับการเกิดสิ่งนี้เลยครับที่มันทำให้การแพทย์ฉุกเฉินเองต้องมาทบทวนแล้วว่าเราเองนั้นไม่ใช่อยู่ในมุมของทางด้าน social sector แต่เรากลับอยู่ในมุมของทางด้าน4ด้านด้วยกัน4ด้านที่ว่าคืออะไรการแพทย์ฉุกเฉินเป็นเครื่องมือสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในมุมของ belief and trust คือเชื่อมั่นและวางใจเราจำได้ไหมครับเหตุการณ์ที่ภูเก็ตที่มีนักท่องเที่ยวจีนเสียชีวิตไป100 กว่าคนเราจำได้ไหมครับเหตุเรือล่มที่จากสมุยจะมาเกาะพะงันและมีผู้เสียชีวิตหรือแม้กระทั่งเหตุการณ์ที่นักท่องเที่ยวบาดเจ็บและเสียชีวิตจากการขี่มอเตอร์ไซค์ที่มาเที่ยวที่เกาะภูเก็ตมันเป็นระดับท็อปของโลกทั้งสิ้นเลยที่เกิดขึ้นอย่างนี้สิ่งเหล่านี้มันบั่นทอนความเชื่อมั่นและความวางใจในการเข้ามาท่องเที่ยวที่นี่คือมีความปลอดภัยจริงๆผมอยู่ในเหตุการณ์สมัยยุคคสช.ผมเป็นประธานการพัฒนาการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนและความมั่นคงยั่งยืนที่สมุยเกาะพะงันเกาะเต่าเป็นหัวหน้าที่ปรึกษาอยู่ในเหตุการณ์ก็คือมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเป็นลมหมดสติระหว่างนั่งรถเฟอร์รี่ระหว่างนั่งเรือเฟอร์รี่มาจากชุมพรจะมาที่เกาะเต่าชุมพรมาเกาะเต่าจากเกาะเต่ามาเกาะพะงันไปเกาะสมุยจะไปหลังกลับก็ไม่ได้มันอยู่กลางทางแล้วต้องมาที่เกาะสมุยอย่างเดียวเลยสุดท้ายก็เสียชีวิตครับเพราะว่าตอนนั้นยังไม่มีการสื่อสารที่เป็นแบบนี้เลยมันไม่มีสิ่งที่ท่านเลขาพยายามอย่างยิ่งผมมีความสุขมากที่ท่านได้พูดถึงเรื่องของเฮลิคอปเตอร์เรามีรายได้สำคัญจากการท่องเที่ยวทางทะเล Maritime Tourism สูงมากๆแต่เราไม่ได้มีการเตรียมความพร้อมด้านความปลอดภัยทางทะเลที่สูงมากพอกันความไม่บาลานซ์ซิ่งตรงนี้แหละครับมันเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้เราต้องหันมาทบทวนกันใหม่ว่าถ้าเรามองการแพทย์ฉุกเฉินเป็นเครื่องมือในการสร้างความเชื่อมั่นและวางใจจากการท่องเที่ยวแล้วสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้ต้องเร่งปรับเร่งทบทวนกันทันที Maritime EMS ต้องคู่กันไปกับ Maritime Tourism แยกออกจากกันไม่ได้ประการที่2ครับที่เราต้องมานั่งคิดแล้วก็ทบทวนกันไปแล้วเพราะในแง่ของทางด้านเศรษฐกิจนอกจากดูเรื่องนี้แล้วยังมีเรื่องของทางด้านสังคมด้วยต้องยอมรับนะครับว่าเรามีความเหลื่อมล้ำพี่น้องบนพื้นที่สูงบนดอยไกลพี่น้องอยู่บนเกาะอ่างไกลพี่น้องเหล่านี้การเข้าถึงบริการการแพทย์ฉุกเฉินผมว่ายังมีปัญหาอยู่ผมเองได้พยายามกับท่านเลขาซึ่งตอนนี้ก็สานต่อโดยท่านอาจารย์ดร.สมิทธิดารากรณัฐยา
เราต้องการสร้างพี่น้องชาวประมงให้มีสกิลในการเป็น first response เพราะเกิดอะไรขึ้นในทะเลคนรู้ก่อนคือเรือประมงไม่ใช่โรงพยาบาลไม่ใช่สปช.แต่คนรู้ก่อนคือเรือประมงแต่ทำอย่างไรให้ลูกเรือประมงซึ่งโดยส่วนใหญ่เป็นพี่น้องจากประเทศเพื่อนบ้านเขามีสกิลด้าน FR ซะก่อนเราก็เลยสร้างความร่วมมือกันสมัยที่ผมเป็นรองผู้อำนวยการองค์การสวรรค์ปลาโดยท่านประธานสมิธินี่ก็คือสิ่งที่กำลังเดินหน้าอยู่และปีนี้เนี่ยจะมีการเทรนนิ่งเกิดขึ้นเพื่อการทำให้พี่น้องชาวประมงนั้นเขาได้มีสกิลเขาคือคนที่เจอกับเรือท่องเที่ยวก่อนเมื่อเรือล่มอันนี้เป็นโจทย์ที่สำคัญนั่นคือต้องการลดความเหลื่อมล้ำทางด้านนี้อีกด้านหนึ่งนอกจากเศรษฐกิจแล้วนอกจากเหลื่อมล้ำนอกจากสังคมแล้วมิติของการแพร่ระบาดมันถูกหยิบยกขึ้นมาใช้ในแง่ของทางด้านความมั่นคงซึ่งเราก็รับรู้กันอยู่แล้วว่ามันมีเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ที่เกิดขึ้นตลอดเวลาอย่างกรณีที่วัน2 วันนี่แหละที่นราธิวาสผมเองเป็นประธานที่ปรึกษาจังหวัดนราธิวาสครับทำด้วยศาสตร์จังหวัดนราธิวาสทำด้วยศาสตร์ของสอบต.อยู่ในพื้นที่มา10 กว่าปีเห็นความเป็นไปของพัฒนาการทางด้านการแพร่ระบาดเราดีกว่าเดิมเยอะตุ้มปั๊บเราไปถึงไวมากอันนี้คือสิ่งที่สุดยอดแต่ถึงกระนั้นก็ตามเราก็เสียพี่น้องตำรวจเราที่ดีไป1 คนที่บาดเจ็บเราช่วยเหลือทันท่วงทีพาไปโรงพยาบาลด้วยกองกำลัง1669เขามีการสู้รบกันแต่เราก็มี169ทีมที่ไปถึงแนะนำเข้าส่งออกการแพร่ระบาดถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือด้านความมั่นคงเป็นสำคัญแต่ในขณะเดียวกันไม่ได้มองแค่ในพื้นที่นี้ท่านลองดูเรื่องของ border health การแพร่ระบาดระหว่างประเทศการสาธารณสุขระหว่างประเทศอย่างที่ได้กล่าวเรียนเมื่อสักครู่ว่า Harvard Asia Academy เป็นที่ปรึกษาอยู่เขตสุขภาพที่6ตั้งแต่ระยองตั้งแต่จันทร์ตั้งแต่ตราดซึ่งต้องเชื่อมโยงกับเกาะกงพี่น้องจากเกาะกงเกือบส่วนใหญ่ถ้ามีปัญหาด้านการแพร่ระบาดประเภท heart attack ประเภท diabetes รุนแรงแล้ว100 มาที่ฝั่งไทยหมดเลยจนทำให้การแพร่ระบาดเป็นเครื่องมือในการสร้างสัมพันธภาพระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชาครับเรื่องอื่นยังหยุดรอแต่เรื่องการแพร่ระบาดเขาไม่รอเขามองเป็น first priority ผมกลับมาจากลาวกับดร.สมิธิซึ่งท่านเป็นประธานที่ปรึกษาอยู่ลาวเทเลคอมคุยกันกับเขาเสร็จเรื่องอื่นเขารอได้เรื่องอื่นเขาเลือกทางจีนแต่เรื่องการแพร่ระบาดเขากลับเลือกไทยถูกครับเพราะเราอยู่ใกล้ครับเราอยู่ใกล้เพราะฉะนั้นเนี่ยความร่วมมือเหล่านี้หรือแม้กระทั่งที่ฝั่งของทางด้านเมียนมาเนี่ยเมื่อมีการสู้รบเกิดขึ้นบาดเจ็บเกิดขึ้นเขาจะไม่ไปเขาจะข้ามมาตามเดียวไปเข้ามาเพื่อเข้าสู่กระบวนการมือที่มารับไป169รับไปก็เข้าโรงพยาบาลเหล่านี้คืออะไรครับการแพทย์ฉุกเฉินถูกนำมาสร้างเป็นเครื่องมือในการเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนั่นแสดงว่าการแพทย์ฉุกเฉินนั้นเป็นเครื่องมือด้านการสร้างความมั่นคงอย่างแผ่นดินสุดท้ายครับบางคนมองว่าแล้วเราเกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมด้วยหรือเราเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมด้วยหรือไม่การแพร่ฉุกเฉินผมชวนท่านคิดเมื่อกี้ท่านเลขาเราคุยกันเรื่องของหลักสูตรว่าเราจะใช้นักบริหารการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติหรือเราจะใช้นักบริหารอุบัติภัยอะไรนะฮะว่านักบริหารภาวะฉุกเฉินแห่งชาติเพราะภาวะฉุกเฉินในแง่ของปภเนี่ยกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยซึ่ง Harvard Asia Academy เป็นที่ปรึกษาในการทำยุทธศาสตร์เขาด้วยมันมีทั้งภัยที่เป็นธรรมชาติมหาศาลนะและเดี๋ยวนี้การเกิดเอลนิโญลานิญามันเกิดขึ้นในตลอดเวลาเลยครับนี่คือเรื่องที่สำคัญว่าเฮ้ยในจตุรภาคแห่งการเปลี่ยนแปลงของสังคมไทยเนี่ยทั้งมั่นคงเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมตรงนั้นจะมีการแพร่ระบาดแทรกซึมอยู่เสมอและบางอย่างเป็นตัวหลักสำคัญโดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจและสังคมเราเป็นตัวหลักแล้วเพราะฉะนั้นในวิชั่นของต่างประเทศเองนั้นเขาจึงไม่ได้มองการแพทย์ฉุกเฉินนั้นเป็นเพียงแค่การจัดบริการทางการแพทย์แต่เขามองการแพทย์ฉุกเฉินนั้นเป็นเครื่องมือในการขยื่นปรับเปลี่ยนชาติมันปรับคอนเซปต์เรื่องนี้ไปญี่ปุ่นเองหรือแม้ทั้งสิงคโปร์เองใช้เรื่องนี้มานานผมเองก็พูดคุยกับท่านเลขามาตั้งแต่ท่านมารับตำแหน่งมาก็คุยกันโดยตลอดว่าเฮ้ยทำยังไงเราถึงจะมาเรื่องนี้ได้เพราะว่า
โดยส่วนตัวอาวาดเองก็เป็นที่ปรึกษาในการจัดทำแผนยุทธศาสตร์ของสปช.มาผมทำแผนพวกเรามา4 รอบแล้วตั้งแต่รอบแรกที่ยังไม่ได้มีตึกนี้นะมีตึกเล็กๆก็พูดด้วยความภาคภูมิใจเสมอว่าเรามีสำนักงานผมก็มาช่วยกันหลายคนเกษียณไปแล้วผมบริจาคคอมพิวเตอร์10 เครื่องให้กับสปช.สมัยนั้นบริจาคอุปกรณ์สำนักงานในการตั้งหน่วยงานขึ้นมาและเป็นที่ปรึกษาในการร่างกฎหมายสู้กันมาโดยตลอดจนเกิดเป็นกฎหมายจนเกิดเป็นหน่วยงานนี่คือสิ่งที่เป็นความผูกพันร่วมกันว่าเฮ้ยจริงๆแล้วนั้นเรามีความใกล้ชิดกันมาทุกอย่างไม่ได้มีความบังเอิญครับมันมีเรื่องราวของตัวมันเองเสมอผลและเหตุมันเป็นของมันอยู่เสมอในความเป็น best practice เหล่านี้ครับเขาเลยเอาเรื่องนี้เข้ามาใช้เป็นเงื่อนไขสำคัญว่าการแพทย์ฉุกเฉินจะไม่ใช่แค่มิติเดิมๆแล้วแต่จุดเปลี่ยนก็คือถูกหยิบยกขึ้นมาเพื่อการสร้างจตุรภาคแห่งการเปลี่ยนแปลงให้กับประเทศอย่างแท้จริงประการที่2ครับท่านลองคิดทบและทวนดูตอนนี้ว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ถึงเราไม่เปลี่ยนแปลงโลกก็เปลี่ยนไปและถึงเราไม่เปลี่ยนไปโลกก็ไม่เหมือนเดิมนี่คือเรื่องจริงอยู่เรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคแห่งการเปลี่ยนผ่านจาก 4.0 ค่อนข้างจะเต็มแล้ว 4.0 อะไรคือ 4.0 แล้วอะไรคือ 1.0 แล้วอะไรคือ 5.0 6.0 ล่ะครับในสารระบบแห่งการเปลี่ยนแปลงด้านวิทยาการการพัฒนานั้นเขาแบ่งณตอนนี้มีทั้งหมดอยู่ 0.0 ถึง 7.0 และจะไปถึง 8 ในอนาคตอันใกล้นี้ 0.0 ก็คือยุคก่อนเกษตรแน่นอนบนโลกใบนี้ยังมีคนที่อยู่ยุคก่อนเกษตรอยู่เจ้าเผ่าบางเผ่ากลุ่มชาติพันธุ์โดยเฉพาะแถบชาวเกาะแถบแอฟริกายังมีมิติ 0.0 คือยุคก่อนเกษตรอยู่ 1.0 คือเกษตรกรรมประเทศไทยอยู่ในยุค 1.0 เพราะพี่น้องส่วนใหญ่ยังมีอาชีพเกษตรกรรมยังทำเกษตรกรรมแบบนี้อยู่ 2.0 คือยุคของอุตสาหกรรมเบาโรงงานขนาดเล็กโรงงานขนาดย่อมใช้เครื่องจักรเทคโนโลยีที่ไม่สูงมากนักนี่คือ 2.0 ท่านคิดตามด้วยนะแต่ละจุดความต้องการด้านการแพทย์ฉุกเฉินแตกต่างกัน 3.0 คือยุคของอุตสาหกรรมหนักใช้เครื่องจักรใช้เทคโนโลยีขั้นสูงในการแปรรูปนี่คือ 3.0 เมืองไทยก็มี 3.0 แต่เป็น 3.0 โดยส่วนใหญ่จากการลงทุนของต่างประเทศ 2.0 โดยส่วนใหญ่ลงทุนโดยเราแต่พอ 4.0 ปั๊บที่เราคุ้นชินกันทะเล 4.0 คือยุคแห่งการใช้ Information Technology และ Digital Technology ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจปัจจุบันเราคือ 4.0 สิ่งที่สปช.ก็ยังพยายามจะทำโดยมีห้อง Smart Simulation นี่คือ 4.0 โดยมี Virtual Reality Augmented Reality นี่คือ 4.0 ที่สปช.กำลังเดินอยู่จุดนี้แต่อีกมิติหนึ่งตอนนี้ Abel ประกาศแล้วยอมรับอย่างเป็นทางการถ้าใครได้ดูข่าว BBC เมื่อคืนได้มีโอกาสดูข่าว BBC นะครับพร้อมกับการเสียใจนิดหน่อยเรื่องของอาร์เจนตินาก็ช่างมันนะครับไม่น่าปรากฏว่าเขายอมรับเรื่องของ BCG ครับ Biocellulars and Greens ไบโอมันเกี่ยวข้องอะไรกับการไม่เฉยท่านคิดตามมาเราส่งมังคุดไปขายเกาหลีได้มาตันละประมาณสัก 30,000 ตันละ 300,000 ขออภัยเกาหลีไปถึงแกะลูกออกปั๊บปอกเปลือกออกเนื้อไม่เอาขายต่อแต่เอาเยื่อข้างในเอาเส้นใยบางๆมาผ่านกระบวนการและกลายเป็นเซรั่มไนท์ครีมสำหรับสุภาพสตรีเอาเมือกขาวๆข้างในมาทำงานต่อทำสำหรับ anti aging products เอาสีม่วงมาปรับเป็นออร์แกนิกสำหรับทา eye shadows เพราะเกาหลีใช้ biotechnology ในการเปลี่ยนแปลง 1.0 คือเกษตรกรรมเป็น 5.0 นี่ก็เรียกว่า biotech
ไบโอเทคโนโลยีคือการใช้เทคโนโลยีเข้าไปช่วยแล้วเป็นการเอาเกษตรคือ 1.0 บวกด้วยเทคโนโลยีคือ 4.0 1.0 บวก 4.0 กลายเป็นยุคที่ 5.0 คือไบโอเทคโนโลยีแล้วเกี่ยวยังไงกับการแพทย์ฉุกเฉินอุปกรณ์ที่เราใช้เครื่องมือที่เราใช้รูปแบบที่เราใช้ระบบที่เราใช้ท่านเป็นศูนย์ตรงไหนล่ะดีแล้วที่เราอัพขึ้นมาที่ 4.0 แต่ในโลกใบนี้พอ 5.0 คือไบโอเทคโนโลยี 6.0 คือโรบอติกส์คือยุคของหุ่นยนต์ท่านเลขาคุยว่าในยุคสมัยที่ท่านอยู่จะต้องมีคำว่า AI call center ถูกครับนี่คือ 6.0 ที่เราโทรไป AS แล้วรับสายคุยไม่ใช่คนนั่นน่ะมันคือ AI นี่คือ 6.0 AI มาถึงตรงนี้ 7.0 คือ Space ครับยุคอวกาศบางคนบอกเฮ้ยเราจะเกี่ยวข้องอะไรไหมต่อไปการแพทย์ฉุกเฉินอวกาศไปดวงจันทร์บนดาวอังคารเรายังไม่เกี่ยวแต่จีนมีรัสเซียมีอเมริกามีเขามีการแพทย์ฉุกเฉินบนอวกาศนี่คือยุคของ Space ของเราเอาตรงนี้ก่อนแล้วกันแต่ยโสธรการแพทย์ฉุกเฉินบั้งไฟเผื่อบั้งไฟระเบิดอันเนี้ยเราก็มีเรื่องนี้เห็นโลกแห่งการเปลี่ยนแปลงไหมการแพทย์ฉุกเฉินจำเป็นอย่างยิ่งต้องปรับเปลี่ยนและเปลี่ยนแปลงตามตอนนี้จีนรัสเซียอเมริกาจีนรัสเซียอเมริกาอินเดีย4ประเทศก้าวข้ามการเมืองก้าวข้ามความขัดแย้งหันมาทำเรื่องของทางด้านความปลอดภัยทางอวกาศในการรับส่งฉุกเฉินกรณีเกิดวิกฤตบนอวกาศสำหรับผมมันคือ 7.0 เห็นไหมฮะของเราผมไม่ได้คาดหวังต้อง 7.0 แต่ 6.0 ภายในปี 2030 เป็นเรื่องปกติถอยมาเร็วอีก 2025 ได้ไหมขอให้ครบ 6.0 ในตัวของตัวเองให้ได้คือมีไบโอติกส์มีออโตมีโรบอติกในตัวกระบวนการทำงานของเราซะนี่เป็นเรื่องที่มีความสำคัญเราจะเห็นได้ว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เกิดขึ้นบนระบบใบนี้นี่คือเทรนด์แห่งการแพทย์ฉุกเฉินผมดูด้วยความตื่นเต้นของอีลอน มัสก์ที่พูดถึงเรื่องของ SpaceX ในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยฉุกเฉินจากอวกาศและสิ่งที่ดูไบโดยสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ทำนั่นคือระบบการส่งต่อผู้ป่วยฉุกเฉินผ่านระบบท่อสูญญากาศมันคือระบบอะไรครับไปดูงานของเขาแล้วโอ้โหผมว่าภายในปี2 ปีนี้มันเปลี่ยนรูปแบบของการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยฉุกเฉินมันเปลี่ยนนี่คือมุมของการพัฒนาเทคโนโลยีที่ best practice เป็นมาถึงอีกจุดหนึ่งเรื่องที่3ครับเมื่อกี้บอกมี5เรื่องนะครับเรื่องที่3เราต้องเข้าใจอยู่อย่างครับตอนนี้เราอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนผ่านสู่สังคมผู้สูงอายุถ้า 10% คือก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุ 18% 20% สังคมผู้สูงอายุ 28% 30% ผู้สูงอายุขั้นสูงญี่ปุ่นเป็นผู้สูงขั้นสูงแล้วสิงคโปร์เป็นผู้สูงอายุก่อนเราแล้วเราอีกหน่อยก็เป็นแล้วผมเป็นประธานจัดทำยุทธศาสตร์ในนามของอวอร์ดเอเชียที่สิงห์บุรีที่อ่างทองที่ชัยนาทสิงห์บุรีเป็นจังหวัดที่มีผู้สูงอายุมากที่สุดในประเทศไทยและมีผู้ป่วยที่มีภาวะพึ่งพิงและติดเตียงก็สูงทั้งประเทศมีเรื่องนี้หมดเลยจังหวัดที่เราโดยอวอร์ดเอเชียแคดมี่เองเป็นประธานจัดทำยุทธศาสตร์จังหวัดและเป็นประธานจัดทำยุทธศาสตร์สาธารณสุขด้วยเราจะมี1เรื่องเกิดขึ้นเสมอนั่นคือ Distant Home Ward Distant Home Ward ก็คือเมื่อแพทย์ราวอร์ดที่โรงพยาบาลปกติกลับมานั่งอยู่ในห้อง Management Cockpit ในโรงแรมในโรงพยาบาลและก็ราวอร์ดผ่านระบบ Distant ไปที่บ้านนั้นต้องมีจอทีวี 4K มีเครื่องวัดความดันอุปกรณ์ซึ่งลงทุนโดยท้องถิ่นเป็นคนจัดหา medical equipment แล้วบริหารจัดการแบบ medical equipment bank มีเครื่องวัดความดันเพื่อดูภาวะความเป็นไปแล้วเหตุการณ์ขึ้นสำหรับผมมันคือ Distant Home Ward ที่ปลั๊กอินกับระบบ EMS ยุคสังคมผู้สูงอายุตอนนี้ทำได้หลายแห่ง
แต่ภายในไม่เกิน 4-5 ปีนั้นสปช.เองจะต้องเป็นกลไกสำคัญที่ทำให้เกิดสิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะท้องถิ่นจะมีกองสาธารณสุขทุกแห่งทั่วประเทศตามบทแห่งการปฏิรูปสิ่งนี้จะเข้ามาแทนที่แล้วนี่คือการเตรียมรับมือกับสังคมของผู้สูงอายุจึงอยากจะเห็นว่าถ้า best practice ของโลกในการเปลี่ยนผ่านสู่สังคมของผู้สูงอายุเขาทำเรื่องของการแพทย์ฉุกเฉินที่ advance มากแล้วไวมากเลยผมว่านี่คือสิ่งสำคัญที่เราเองนั้นจะต้องดันและไปสู่ตรงนี้ให้ได้ผมคุยกับทางท่านอนุทินท่านเป็นลูกศิษย์ผมที่วบส.นี้ได้สมัยนั้นยังไม่ได้เป็นรัฐมนตรีนะกำลังเรียนอยู่ก็เลยคุยกันที่แบบนั้นตอนนี้ไม่กล้าเข้าแล้วอายนะเข้ายากพอมาดูอย่างนี้ปั๊บเราคุยกันว่าสังคมของผู้สูงอายุต้องปรับเปลี่ยนหลายอย่างการส่งเสริมสุขภาพการดำเนินนี้แต่สำหรับผมการเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดก็คือการแพทย์ฉุกเฉินในครัวเรือนนะฮะทำอย่างไรครับเราจึงจะพัฒนาระบบ safety and seamless one ปลอดภัยไร้รอยต่อ safety and seamless EMS from home to hospital H2H home to hospitals คอนเซปต์นี้ถูกนำมาใช้ที่ครั้งแรกที่นอร์เวย์สวีเดนเดนมาร์กถูกนำมาใช้เรื่องนี้การพัฒนาระบบการแพทย์ฉุกเฉินเพื่อผู้สูงอายุแบบ H2H home to hospitals อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเรื่องที่ 4ครับที่ทำให้เรานั้นต้องหันมาเรียนรู้ best practice ของโลกแล้วว่าการแพทย์ฉุกเฉินนั้นมันเปลี่ยนไปอย่างไรครับเพราะมันเกิดคำว่าความเปลี่ยนแปลงแห่งโลกอุบัติภัยธรรมชาติมันรุนแรงและถี่มากกว่าที่คิดภัยน้ำท่วมที่เราเห็นในครั้งนี้แผ่นดินไหวที่อินโดนีเซียเมื่อวานตอนนี้200มีแนวโน้มว่าจะไปถึง300คนถ้าเจอนี่คือการแพทย์ฉุกเฉินที่จะเข้ามาแทนที่แล้วนั่นแสดงว่าพอเรารู้แล้วว่าพื้นที่ไหนเป็นพื้นที่ที่อยู่ในภาวะอุบัติฉุกเฉินวิกฤตฉุกเฉินพื้นที่นั้นจะต้องมีกระบวนการการแพทย์ฉุกเฉินของชุมชนที่เราเรียกว่า village EMS village EMS จึงเป็นเรื่องใหม่สำหรับประเทศไทยโดยมีท้องถิ่นเป็น key partner สำคัญและมีสปช.เป็น consult and เป็น enabledเพราะมันคือการเปลี่ยนแปลงแห่งโลกของธรรมชาติและภัยพิบัติทางธรรมชาติที่มันเปลี่ยนไปตลอดเวลาเลยสุดท้ายครับถามว่าทำไมต้องมาคุยกันเรื่องของ best practice แบบนี้เพราะตัวสุดท้ายที่เรากำลังคุยกันอยู่นี้มันเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงกับคำว่าความซับซ้อนแห่งความแตกต่างมันมีความซับซ้อนแห่งความแตกต่างที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นการเมืองหรือการเศรษฐกิจหรืออะไรก็แล้วแต่มันเลยเกิดเหตุภาวะฉุกเฉินเนื่องจากวิถีของคนนั้นมันปรับมันเปลี่ยนแปลงไปโลกเปลี่ยนแปลงไปมากนักแต่คนยังใช้ชีวิตแบบความเสี่ยงเหมือนเดิมจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่เรายังคงเป็นประเทศท็อปทรีเสมอที่มีอัตราการบาดเจ็บและเสียชีวิตบนท้องถนนมากที่สุดของโลกทั่วโลกให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แล้วยิ่งพอพัฒนาไปสู่ยุคที่เรียกว่าเป็นแบตเตอรี่มาแทนแคสโซลีนความนิ่งความเร็วมันจะมาทั่วโลกเขาขับไปด้วยความปลอดภัยบ้านเรายังมันเหมือนเดิมเรายังเป็นกันแบบเดิมความซับซ้อนเหล่านี้แหละครับมันฉุดคิดให้เห็นว่าการแพทย์ฉุกเฉินนั้นมันต้องปรับมันต้องเปลี่ยนแปลงไปเพราะสังคมนั้นมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะและนี่คือ5องค์ประกอบสำคัญที่ตอนนี้ทั่วโลกเองนั้นต่างปรับเปลี่ยนระบบการแพทย์ฉุกเฉินที่เปลี่ยนแปลงไปมหาศาลและสิ่งที่ดร.ชอยจะมาสรุปให้ฟังคือก้าวไปดูที่ประเทศต้นฉบับซึ่งมีอยู่ 3-4 ประเทศที่เขาเดินหน้าร่วมกันสิงคโปร์ได้รับรางวัล Best Practice ด้านการแพทย์ฉุกเฉินในการเตรียมรับมือกับการเป็นพี่เบิ้มด้านเศรษฐกิจผมอยากให้พวกเราได้แชร์กันได้ฟังกันทุกข้อคำถามคีย์มาในตัวบล็อกและจะตอบเป็นภาษาอังกฤษกลับไปหาพวกเราและนี่คือจุดเปลี่ยนของการแพทย์ฉุกเฉินถึงเราไม่เปลี่ยนแปลงโลกก็เปลี่ยนไปและถึงเราไม่เปลี่ยนไปโลกก็ไม่เหมือนเดิมถึงเวลาสปช. Change ขอบคุณครับ Thank you very much, Dr. Wachiravit, for your marvelous and inspirational speech. And now I believe that Mr. Choy is already with us on the Microsoft team.
Good morning. Good morning. Sawadee krab. Yes, can you hear my voice? Mr. Choy, good morning from Thailand. I believe that your voice is a little bit low. Could you please raise your voice a little bit higher? Okay, let me try. Is it better? Okay, it's better ค่ะ So how are you doing, Mr. Choy? I'm very well. So nice to hear you. Great, and thank you for being with us today and taking your time off the busy schedule. We are highly appreciative of your presence, and also thanks to Harvard Asia Academy as well for making this possible. Mr. Choy, today we will learn from you on the topic of world-class best practice in EMS. Here at the meeting room, we are ready for your special lecture, and I believe the audience from the online platform are also ready. So without further ado, the floor is yours, Mr. Choy. Please. Thank you very much. Good morning. Good morning. I'd like to say thank you to Dr. Pisan for this invitation. And I also want to thank Dr. Acharya Pama, Kun Acharya Pama, from Director of National Institute for Emergency Medicine. And thank you everybody being here. Thank you. Let's give a hand to this seminar. All right. Okay. Very good. Okay, I'm going to share some of my slides and also some video afterwards. And let me start by sharing my PowerPoint slide, okay? Let me just confirm, can you see my PowerPoint slide? Yes, we can Yes see or no? We can see your PowerPoint very slides. good. Oh, very good. Okay, it's a great honor to share with you about Singapore practices. We went through many years of learning and we have developed a system, emergency management system. So today I'm very happy to share with you a case study and our practices. Okay? Thank you. First of all, what is the plan of sharing today? First is to look at the challenges we have. Because medicine is complicated, right? And with emergency requirement, even more challenging. Okay? So we look at the challenges of healthcare, challenges of emergency response, and technology and so on. And then we look at how to redevelop our emergency management system so that we are capable of meeting the challenges. And number three, technology is a very important part to face all these challenges. So we'd like to share with you the technology that we are using, including training, including application for the public. And we look at one case study of Tan Tock Seng Hospital. Especially we are facing pandemic, right, for already 2 years, more than 2 years. So it is a lot of pressure on the hospital. And on top of that, we have many emergency cases to handle during pandemic time. So I want to share a case study. And then we look at the future. What is the future of EMS? And what is the future plan that we have? Okay. Then we have a summary session and discussion session. And Dr. Pisan is very experienced, especially in healthcare. We are very fortunate to work together for many years, so we can discuss and share together. Okay, so challenges of EMS. It is just too many. It's like a complication of many systems, many demands, many problems that we see. Okay, let's look at it one at a time. First of all, we have aging population. So when there are more older people, more senior people, their medical needs are much more. So this is a change from a young nation to a more aging population.
Second, with aging population, we will have more chronic diseases, more long-term problem, right? The burden of aged person healthcare is quite different. So we have to replan. Number three, we have a slower workforce. So economic challenge is one of them because the older generation are no longer in the workforce. Many of them retired or semi-retired. So we have different challenges as a nation. And then number four is rising healthcare costs. And this is a challenge of many countries, right? How do we meet the cost of healthcare getting more and more expensive? Can we use technology to help us, right? So that is one motivation. So healthcare costs is one of the big challenge. Number five, pandemic. Okay, COVID-19, right? So every country is affected, right? Singapore, no exception. So how do we manage it? How do we go forward? How do we win over this pandemic, right? We can talk about all this in our sharing today. Okay, so what you see on the slide is a big picture of Singapore healthcare system. Broadly divided into primary care and hospital care, right? Primary care is GP, general practitioner, or polyclinic, or family doctors, which is here, okay? And then we have community health center. So this is one big area. Another area is hospital care. General hospital, specialized hospital, specialty center, and then community hospital for long-term patient. So Singapore is a small country about the size of Phuket Island, okay? So you can imagine how small it is. But we need to organize ourselves because we have about 5 million people. So we divided into three groups, okay? Three big cluster, right? And then three management group to manage the east side, the central, and the west side, okay? So organization is important. Planning, strategic planning for long terms is important. In Singapore, we have divided into public healthcare and private healthcare. For private, is 80% is GP. That means primary care is by private practitioner more, right? For the public healthcare, we have about 20% for primary care. So it is still a small percentage, 20 for outpatient, right? That is deliberate, so that public hospital will manage the majority, right? The second line here, right? Public hospital is 80% government subsidized. Private hospital is about 20% for hospital care. At secondary, tertiary specialist care, subsidized 80% public hospital, right? So this is one of the interesting strategic plan at the national level to balance the healthcare burden from public and private, okay? Then from hospital care, we are moving more to community care. Why? Because of aging population, right? So in terms of design of hospital, we have integrate community care. In terms of services, we also look into home-based care, right? Home-based care, very important. And then residential-based services, and then center-based services. So because the need is very different, right? So the strategy is switching more towards community care, right? So if people in the community care are healthy, then there will be less pressure on emergency services, right? So they are all interrelated,
right? If the roads are safe, right? Design are good, building design are good, fire safety precaution are there, then you have less emergency, less fire, less road accident, right? So these are all interrelated strategic planning. Okay, let me show you some pictures of these 2 years all of us experienced. You can see from this picture, many people on the road are wearing masks, right, because of COVID-19. Then many people are worried, right? Many people may suffer because of COVID, and then all their families suffer. And we feel the pain, you know. The hospital, the pressure is even more. The healthcare worker, the nurses, the doctors, the surgeons and all that are under tremendous pressure. So we actually experience it together with the world community. And leadership is important. So our leaders take the initiative to show the public to take vaccination, right? So vaccination is a game changer. Vaccination helps us to be stronger, right, against this virus. So the vaccination program was very successful, and therefore it helps to open up more. Okay? So let me now share with you how we develop our emergency management system. Okay? From this picture, you can see that first of all, we need planning. Okay? So you see a group of people, continuous planning, continuous improvement. Why? Because we have to look at it as a system, the interconnected system, right? And how we can make sure we have good integration and capability. And over here, we need to analyze, we need to plan, and we need to have feedback, right? Improvement. And over here, this picture shows the importance of communication, right? Communication, coordination, and integration. So let me share with you our approach. Number one, we focus on people, right? Our mission is to save lives. Our mission is to provide quality care, right? This is always very important to focus. Saving lives, quality healthcare. Number two, we need a system to do that, right? We need to build up capability, right? We need to have equipment, we need to have vehicle, we need to have protection and so on. And then we need communication, right? We need IT communication, we need satellite communication, we need all kind of communication like ambulance with the hospital communication. And then we need integration, right? Transport integration, right? Logistic integration, right? Protection, road safety, etc. So we have to approach these challenges using a system perspective, okay? Number three, we need to improve, continuous improvement. Why? Because emergency means what? Something unexpected, right? Something that beyond our imagination sometime, right? Like the pandemic came very suddenly, very fast. So we need to get ready to respond to it, right? To recover from it. So we need feedback. We need to learn, right? Continuous learning how to face all these challenges. Okay? So let me show you a beautiful picture very soon. Our emergency services is under this government institution called SCDF, Singapore Civil Defence Force, the life-saving force of Singapore, right? It is an integrated, right, institution, firefighting and ambulance services, emergency response, integrated as one institution, right? And I will share with you why we adopt this approach later. Then let me show you a beautiful picture of our life-saving force. Okay, a life-saving force, as you can see here, there are many equipments, right? Firefighting equipment,
first response equipment like this motorcycle, first response rider, and then we have some robots, right, to firefight, and then we have all kind of capability built up over the years. Okay, so let me now share some video so that it is easier to understand with the video. Okay. Okay. Maybe I ask Air. Air, you can actually play the first video one, right? Because I think it will be better quality to play at your side. Okay? First video one. ค่ะขออนุญาตให้ทางทีมงานเปิดคลิปวิดีโอตัวแรกนิดนึงนะคะ Please wait a moment, Mr. Choy. Our technical staff is preparing for your clip. Okay, good. So as you prepare, I will talk. Okay. So it is also important. As you can see, I use a YouTube video. Why? Because we want to let the public know, right? Our responsibility and people involve the citizen. And if they know what we are doing, they can support, they can help, and then they can coordinate, and then they can give feedback. So we have many videos, right? YouTube videos, Facebook, right? And so on to connect, right? To connect with the citizen. Okay? Let me know when you're ready. I can also play from here, but I'm not sure the quality. Okay? Yes, please. But, right. Okay. So our technical staff is trying to turn on the clip video. So please wait a moment, Mr. Choy. Okay, sure, I'll wait. As I wait, I will talk. Okay, it's like today we use internet, we use social media, and then we use also like specific social media like TikTok, YouTube, Facebook, Instagram, and we can get feedback right through these channels. Okay. Okay, so let me know when you're ready. Otherwise, I can try playing from my computer. All right. Mr. Choy, the video is already readied. Okay, please play. Please play. นิดนึงนะคะ Now that we've seen the ambulance, let's take a look at the command vehicle as well as the forward command vehicle. Now that's certainly a mouthful, isn't it? So to make things slightly easier, we're going to refer to them as the CV and the FCV from henceforth. Ready? Let's go! Now you may think these two vehicles behind me look like ordinary buses, but did you know that one of them can transform into a whole conference room? Now I'm sure you're just as curious as I am to find out a little bit more about what these two vehicles can do. Here I have with me the Senior Director of Operations Department, SAC Daniel Seat, to tell us a little bit more about the FCV as well as the CV. Hi sir, how are you? Hi, good. How are you? I'm good sir, thank you. Alright. Could you tell us a little bit more about the vehicle that we're currently standing in, which is the command vehicle? Yeah, so welcome to the new
command vehicle for HQ SCDF. We're going to have 5 of these vehicles. We currently have 2 that we've just received from ST Engineering. And we are already very excited by what we can see inside. So this platform that we are currently in is the platform for CB 99901, which is where all the critical decisions will be taken by Commissioner as the incident manager over here during a major incident. These platforms we've learned a lot from operating them, and many of the lessons on how to improve the systems, the design, and all we've actually incorporated it into the latest fleet of appliances. Thank you so much, sir. Who knew such an ordinary looking vehicle on the outside can transform into something so impressive, and not just that, be such a critical part of our prolonged and major operations. Thank you so much, sir. Maybe we can talk a little bit more about the FCV. Let's go there. Sure. So one thing that we have learned from the design of the previous command vehicles, and we have incorporated as lessons learned and improvements to our new division command vehicle, which we're on board right now, and also the HQ command vehicles, which we were there earlier, is this thing about space arrangement, workstation arrangement. Using this FCV as an example, what you see here is command area, where the division commander and his key appointment holders and decision makers can gather and make decisions based on the feeds that they're getting, which will be from sensors and cameras that we deploy way up front to even databases and systems at the back end. And it all can be visualized over here just to facilitate. So this is the command area. The space behind is the workstations for the division ops officers, for them to work uninterrupted, because the incident is ongoing and they probably have to continue monitoring the situation. So the unique way we've designed it is such that the moment there's an incident, say if it's office hour, the seats are all front facing, so the officers can just hop on board and they can actually depart together from the division, and because it's front facing, they don't need to be worried about motion sickness. Definitely, yeah. So this is the space and workstation arrangement here in the FCB. Thank you so much, sir. That's very, very cool. And I'm sure that's definitely an eye-opening innovation. Sir, if you don't mind, I'm going to show myself around. Sure. Thank you so much for your time. Bye, sir. And that's all we have for you. As you can see, innovation is a big part of the life-saving force. If you like this video, make sure to hit subscribe for more great content. If you're keen on joining us in the life-saving force, make sure to catch this video for more information on SCDF and the different vocations that we have. See you next time. Bye-bye. Okay, I hope you have a good view of the video. Okay, so let me share something about the video that we saw just now. Okay, so just now we saw this group of life-saving force, which they are trained, right? First of all, they are trained to be effective, to respond, and also do medical help, and also coordinate together. But all these life-saving force people, first of all, besides being training, they also need coordination, right? So you have a group of officers which have latest technology like using a drone to look at the situation, and then also to plan, right? For example, if you have a major factory fire, right? And that is something very challenging, right? So you need to really coordinate to see how to fight this fire and how to save lives. You see, one reason is because Singapore is a very high density city, right? Very high density, many people living in a small area. So to be effective in respond and resolve the problem is very critical. Okay, let me continue with my sharing. Okay, maybe somebody help to off one of the microphone. I think one of the participant microphone is on. So there's some background noise. Okay, so a good dispatch system, right, will involve, first of all,
the caller making a call to the call center. Okay? The caller making a call to the call center, and therefore, this is where the call center must have data to inform the SCDF, right, to dispatch the ambulance, or if it's a fire case, they should quickly dispatch the fire. And what kind of fire, right? Is there a chemical danger? Is there a material danger? Is there a bio case? Or is it in the sea, right? In the ocean? So all this information needed, okay, to be able to dispatch properly. Okay, so then when the ambulance arrive, the people must be trained, right? If there's a heart attack case, they must be able to help the patient right away, right? And also, they need to have very good communication with the hospital they are going, right? So that when they arrive at the hospital, everything is taken care, we're prepared for them, right? Okay, so I don't mind somebody help to resolve the background noise a bit noisy, the background noise. Okay, so caller ID is needed when we have this situation. Who call, right? And we must identify, because sometimes it's a wrong call, right? It's a prank call. So identifying the caller, location of the place of the emergency, important. And then we also use computer to dispatch, coordinate and dispatch an ambulance, right? Maybe there could be a road congestion problem, accident on the road, then they have to be guided. Maybe we need traffic police, right, dispatch to clear the way for the ambulance. And we also use GPS, location tracking, right? And the medical group must be on standby in the hospital, and also the emergency ambulance itself must have the right people, right, to reach the place of need. Okay, so what are the roles of SCDF? Number one is firefighting, right? And this is a major responsibility. Number two, rescue and emergency medical services. For example, maybe at the roadside, right, a person got heart attack, right? Or maybe a pregnant woman need delivery, right? Or maybe it's a road accident, right? Or maybe it's something fall, right, on a person. So there could be many kind of emergency, right? So that is one of the services that has to be organized to respond. Number three, we need planning, right? We need to enforce fire safety. Every building in Singapore, they must have fire safety plan, and they must be inspected, they must be approved by SCDF. Then they can open the building, right, or shopping mall, whatever. So at this SCDF, we have to formulate, implement, and enforce, right, regulation for fire safety. And every big building, they need to have fire drill, right? They need to practice. If there's a fire alarm, then they need to evacuate the people from high-rise building, right? Singapore have a lot of high-rise building. So they need to practice fire drill, right? Number four, we have civil defense shelter, right? Just in case there are very serious situation, we have protection shelter that is maintained by civil defense organization. Okay, let me tell you a bit of history of Singapore EMS. In the past, in the 60s,
when we started nation building, we are using this model, hospital-based central ambulance service model. That means hospital have their own ambulance, all right? And then we have many hospital, and we have about 10,000 calls per year at that time. And the ambulance, we have a nurse, a driver, and a health attendant. And then we have a fire brigade, right? Fire brigade institution separately, right? Initially it's separately, okay? And then number 3, we realized that this first system, that means 2 system, was very confusing. A lot of coordination needed. So we integrated into one system, right? Integrated, the EAS was absorbed into SCDF, right? And therefore, now we have a single tier integrated EMS system, right? So what I shared with you is what we have currently, integrated system. And then they are equipped with AED, and then we have ambulances together with the fire station, okay? And the average response time is about 11 minutes, right? 11 minutes to reach the place of emergency, okay? So this is one of the important indicator. We have to respond fast to the emergency call, right? So 11 minutes for that. Okay, so you see a handsome firefighting man here, okay? So you realize that they need to be equipped with powerful equipment. For example, accident, right? If you don't have equipment, you cannot crack open, a car or a bus, So you need to equip the people with all kinds of equipment needed to do their job. Okay, let me go to air now again. Can you show video number 2? Okay, video number 2 and number 3 maybe, yeah? 2 together. Number 2, number 3. Okay, I need help on your side to show video 2 and 3. Thank you. Oh yeah, good. Video 2 and video 3. Thank you. There was a case where I had a patient who had a close contact with a confirmed COVID-19 case. We treat every patient as how we normally would. Yes, we have me stand by for case of SOB for male Chinese 64 years old, SOB low SpO2. Okay? 64 years old, case of low SpO2. During the trip, he was very anxious. What I did was I comforted him. I told him that as of now he was not in any immediate danger. He said, we're going to make a check on you, okay? Just relax. I'm going to check your pulse. Okay, I'm going to adjust the oxygen mask first. Okay. Is this okay for you? We may not be able to treat or relieve the patient always, but we must always comfort them. My dad always advises me as a first responder himself the importance of remaining operationally fit. This is because the member of public counts on us to deliver the best care. Though our vocation might be different, the mission still remains the same, which is to save lives. I know any parent will worry about their child safety. The worst thing can happen to him is when he will get this virus to him, accidentally or his negligent.
Firstly, how many liters in the week? 15 liters. Good. Can you demonstrate to me how do So you do the easy? 3 fingers at the jaw and then the C clamp on the medium itself. Okay. I meant to keep a good seal for around the patient's nose and mouth. They are 18 to 20-year-olds who just happen to be doing their national service at the time of this pandemic, but they've really stepped up to the plate and they are going out with their crews every day. They have to brave the elements, they have to wear the PPE which is hot, but they're still doing it with a positive attitude. Everyone else is actually doing their part during this fight against COVID-19. I feel that it's very meaningful for me to be part of this fight. With the COVID-19 outbreak, there's a new deep appreciation for life. They show me the fragility of life and the important need to preserve it. Okay, thank you very much. I can see the video 2 just now. Maybe you'd like to share also video 3. New firefighting vehicles and robots will soon be coming to SCDF's aid. The LF6G, for example, is the 6th generation of light fire attack vehicles. It has been changed to a 3-man seater to aid in SCDF's transition toward a 3-man team in light of their manpower crunch. Other new features include 3 times of compressed air capacity from its previous iteration, as well as a fire blanket meant to quickly suffocate vehicle fires. There is also space for the 2nd generation Red Rhino robot, which navigates narrow spaces and helps firefighters fight fires from a distance. Amid the new equipment is also the brand new Emergency Responders Fitness Conditioning and Enhancement Lab, or EXCEL. The EXCEL building are 7 facilities. Those are the Strength, Conditioning and Rehabilitation in Virtual Environment, or STRIVE, which uses a 360-degree interactive virtual environment to simulate conditions such as uneven terrain. Labs like the Fitness Evaluation and Cognitive Labs, which check firefighters' fitness and cognitive abilities and health. The Digital Learning Lab, which uses various technologies to recreate real-life scenarios. The System Control and Data Analytics Center, also known as the brain of EXCEL, handling all the data, as well as the Heat Acclimatization and Thermoregulation Lab, or HEAT Lab. The HEAT Lab is set to simulate realistic conditions to test the operational fitness of firefighters. The test comprises 6 elements, which includes a stair climb, fire hose carry, casualty carry, a breathing apparatus or BA donning, the BA maze, and this stair climb, which are all meant to elicit the physical demands of real firefighting. EXCEL is known to be first of its kind in a firefighting and rescue fraternity. It enhances the cognition and physiological performance of our emergency responders. EXCEL has many scientific tools and equipment that enable both SCDF and home team departments to leverage on research and evidence-based findings to optimize training regimes or operational response. The new facilities and equipment are set to enhance the speed, efficiency, and well-being of the SCDF's frontliners. Kim Lee Jiao from the Straits Times. Okay, thank you very much for sharing these 2 videos, very relevant. Okay, first of all, in this video, you see that we need to empower the life-saving force people with equipment. Like this gentleman here, this fireman here. So he has an electric saw, right? So he can like cut through wreckage of a car or a lockjaw, right, during fire. So this is where equipment is very crucial. Right? Number 2, we have very good vehicle to bring them there. So response must be fast with carrying all this equipment. So that is itself a capability. Number 3, they must be trained, right? They may have the equipment, but they are not trained how to use it. Then they will be wasted, time wasted, because you need to do it very fast, very efficient, right? Number 4,
the firefighting people and the ambulance people must be what? Strong, right? You know, if you want to save lives, you must be strong. If you are not strong, you can't even save yourself, right? So you must be strong, then you can save other people. Right. So you saw just now the firemen and the medical people, they have to go through many kind of training to be fit, right? To be strong, right? To be able to analyze, right? So not only you need to be strong, you need to be smart, right? So there are people who are planning, there are people in the command control center, they need to be smart, right? To be able to give direction, right? Communication, so that they go to the right place to fight fire, right? So this is where you can appreciate when you look at the video, okay? So let me continue with my slide. So you can see many of them are young people. I'm so happy to see many of the like firefighting people or the life-saving force. They're young people, right? So you need to have new and young people in the team, right? Then you see them together. Unity is very important. They must be very united. They work as a team effectively, right? So that they need to a lot of practice to do that. Okay? So organization structure is an important part whereby you have strength to do operations and then your resilience. Because when you have crisis, for example, terrorist attack, right? Terrorists plan how to attack, and then they attack your weakest area, right? And then they may have planted bombs and so on, right? So many nations, cities experiences. So you need to be strong, you need to be smart, you need intelligence, right? To face all these challenges. And then we need to prepare for the future. So we need to look at new technology and new public safety measure. And then number 3, you need planning. You need corporate strategic planning and services to help private companies to help people. So what is the mission of SCDF? To protect and save lives, right? And property for safe and secure Singapore, right? Very clear mission statement here. Number 2 is to have world-leading life-saving force, right? Through people, innovation, and partnership, right? For emergency-ready nation. Okay, this is organization structure of SCDF. Okay. So we have frontline, right? Frontline divisions. We have marine also because Singapore is surrounded by water. And then we have operations. We have future technology, and then we have strategy, the differences, right? Okay, what you see here on the picture, right? Well, you see a motorcycle. but why showing a motorcycle? Right? This is not F1 racing or whatever motorcycle racing. No, this is innovation, right? Because your fire engine is such a big vehicle, and when you have a traffic jam, you are stuck right in the traffic, right? So we have innovated by using motorcycle. So this is called a first responder paramedic, okay? And then they are very fast because motorcycle is very flexible, and then they can reach the place very quickly, right? So they can respond for 8 minutes on average, right? So it is like you need to be fast to reach. Okay. Once they reach the, let's say, road accident, maybe about 5.5 minutes on average, 5 minutes, and they have to do immediate
first aid, or if it's a high attack, right, they need to resuscitate the patient, and they will call the ambulance. So the ambulance will arrive later, right? But this is the power of this first responder. Okay, so now let me share with you about something else. It is the first respond video. Okay, so maybe we'll play another video. Okay, I think you can play video 5. Okay, but video 5 is about the digital platform. Okay, so I need the technical people. Can you play video 5 for us, please? Video number 5. Those who suffer medical emergencies could soon have a better shot at survival. A new digital platform will allow paramedics from the Civil Defence Force to access patient data even before they reach the scene and send real-time updates on his or her condition to a public hospital. It will be rolled out from Thursday. Anupam Shah reports. Hello, 995, what's the emergency? A call for medical help comes in, and paramedics from the Singapore Civil Defence Force spring into action. Every second counts, which is why a new digital platform dubbed Omni will give them a better picture of the patient's medical history on the way. They just have to know his or her ID. At the front lines, the situational awareness of our paramedics will be enhanced as they will access to real-time and critical patient information. On arrival, the paramedic will look after the patient before an assistant takes pictures or short videos of his condition. These are sent to the hospital's emergency department. The hospital will also get real-time data about the patient, like vital signs. This will actually help the doctors and the physicians who are preparing for the case to actually know in advance what to prepare and what kind of conditions that we are dealing with. And this will actually go a long way to helping improve outcomes for our patients. Should a patient's condition worsen en route to the hospital, such as a case of cardiac arrest, the paramedic will also be able to update the hospital via the system. Now, this allows the emergency department to prepare itself better for the arrival of the patient, as well as change its medical treatment plans if needed. In serious cases, trauma surgeons will be activated even before the patient arrives. All this will make the transition to the hospital more seamless. The patient's records will be uploaded on the National Electronic Health Record and can be assessed throughout his care. Once the case is closed, paramedics will purge the data from the Omni system. Okay. So you have seen the video just now. It's about ambulance linking the hospital, right? The emergency department hospital. So the frontline medical team on the ambulance is very important to give information, right information to the hospital, right? While they are helping the patient, right? The documentation that this patient has allergic condition and how to transport this patient, right? All this information need to be communicated. And then we need this system, right? The patient details, right? The age, right? Any vital signs, any medical information, right? And then the ambulance management system need to sort and record this information. And how about the medicine's request authorization, right, to use? So they need to get clear authorization and texting this information to the emergency department, right? So this is where
emergency service is challenging because you got to move fast, you got to be effective, and then you need to coordinate, and then you need to communicate, right? So this is one of the statistics collected about emergency call and non-emergency call and false alarm, okay? So over the years, we collected this information and we want to help the public, right, to reduce false alarm, right? Non-emergency call also, right, got to reduce. So over the years, we realized that sometimes it's not emergency, right? But then they call the ambulance, and then that is not necessary. But the public do not know, is it? So we need to educate the public. What is emergency? Right, so this is one of the social media outreach they have done to help the public. Then emergency, we got to improve in terms of response time, in terms of effectiveness, and in terms of saving lives. Okay? Then we got to turn to technology, right? For example, in this picture here, you look at this fireman, right? He's carrying very heavy equipment. And every human being, however fit you are, if you are under the fire stress, under heavy equipment, it is very, very tough. So there are technology to help the firemen. We call it exoskeleton, right? Exoskeleton, right? I believe you come across. So it's like this fireman, he wears something to help him to be able to carry this weight and then to be able to walk more faster. And we also need public to give us information when there is an emergency quickly, right? Not too slow. So we have a mobile app, right? My Responder mobile app, so that if there's an emergency, let's say road accident, right? The people on the road saw it, right? They can straight away take a picture and then send to this app, right away, right? And then you give information to the ambulance people, okay? And then we also use robot, right? So if it's very dangerous, let's say chemical factory, right? We need robots to do to find out what happened, and then also to be in a safe way, right? To protect the firemen. So robots are useful to take over some of the crucial firefighting, right? And then we have this bumper firefighting machine, right? It's more effective in that situation. And then we also use this equipment called underwater vehicle, right? Because Singapore surrounded by water, sometimes emergency, let's say, people do diving, right? And then they are being caught, right, under the ocean, and then emergency, right? So they need help. Then you need this kind of equipment to go underwater to help them, right? And then we also have, let's say, building collapse, right? Building collapse, and people are buried under the rubbles. We need to find where are the people, any people still alive, right? So we send some of this life detection robot, right, into this wreckage, right? And then we also have autonomous casualty transporter, right? So to help carry patient, right, safely from one place to another. So this is where technology is our support, is our friend, right? Technology is our friend if we know how to use it. Okay, let me now request the technical team to show a video on this technology, right? Technology video, okay? So I think it's number 4, okay? You go to number 4, video number 4. You can see some technology that we are using, okay? Technology video number 4.
Very good. So those are some of the technology we are using to help SCDF to be stronger, okay, in our capability. Okay. So maybe now, technical team, can you play this video? I think video number 8, Tan Tock Seng Hospital. Tan Tock Seng Hospital fight against the pandemic. Then I will share later. Video number 8. More than 26 million infected around the world, hundreds of thousands have died. That's a World War type of scenario, World War casualty figures. The first case of COVID-19 emerges in Wuhan, China in November 2019. In January 2020, Singapore confirms its first case of the novel coronavirus. The fight against what will become a global pandemic is about to get tougher and last much longer than healthcare workers can even imagine. Overnight, we saw 3 times more Singaporeans coming to our screening center. My 20-bedded ward just transformed into a 40-bedded ward. We called it the most terrible Monday because we saw 520 cases. I didn't sleep that day. How do I feel? One word sums it up: tired. Tan Tock Seng Hospital is one of Singapore's largest multidisciplinary hospitals. Next door, under the same management, is the National Centre for Infectious Diseases, which officially opened its doors just 4 months before the biggest public health crisis in the recent history of the city-state. Over the course of 8 months in 2020, both will screen a total of more than 35,000 people for COVID-19 and ward thousands of infected cases. Almost every single staff member will be pulled into the war on the virus. And it starts like this. On the 30th of December, there was reports from China that there were a cluster of atypical pneumonia happening in Wuhan, and the cause of it is unknown. That signals that there could be something unusual happening, and it's something that we need to watch closely for. Dr. Angela Chow heads the Department of Clinical Epidemiology at NCID. One of its tasks is to look out for data on infectious disease trends around the world. So every day they were monitoring for diseases very closely, for MERS and avian influenza. And it also tells you where the countries, the areas where there are active transmission of these diseases. 3 days after the news from China, Singapore begins to screen all inbound travelers from Wuhan. Although the cause of the outbreak there is still unclear, TTSH and NCID go into full outbreak mode. It was never, at any point in time, in doubt in our mind that it will spare Singapore. Professor Leo E. Sin was at the forefront of Singapore's fight against the severe acute respiratory syndrome outbreak in the early 2000s, which claimed 33 lives. 2 of them were her colleagues at TTSH. A very painful experience taught us that our systems need to be ready. In the SARS aftermath, the hospital developed a comprehensive outbreak playbook. Every staff is assigned a role to play in the event of an outbreak, and hospital-wide drills are conducted at least once a year. Planning is an essential part of our state of readiness. It makes an outbreak a known unknown. Realistically speaking, how long do you think triaging will take? 10 to 15 minutes. Dr. Ang Hao, who joined the hospital shortly before the SARS outbreak, now leads its emergency department, which is Singapore's largest and busiest. The emergency department has a long-established history of running screening for outbreaks. During peacetime, we already screened for MERS, yellow fever, monkeypox, Ebola, plague, Lassa fever, and now COVID-19. This is new.
Working closely with Dr. Ang is Dr. Charmaine Manawis, who develops the instructions for healthcare staff to screen patients. There was a particular period where we had to screen for certain provinces in China. So of course, everyone isn't versed on where the provinces are. So that's why they put the map here. Once we pick up a travel to these certain countries, then they are triaged to the fever area. 4 days after screening begins, NCID opens its first outbreak ward to isolate suspect patients. Margaret Soon is its nursing director with almost 30 years of experience. The initial cases definitely is with a lot of anxiety. Because we know very little, we also could tell the staff very little. It's a tense period. On January 8, Chinese officials identify a new coronavirus that's related to SARS and MERS as the cause of the epidemic. A day later, its genome is made public. Scientists in Singapore begin their race to develop a test kit. Among them is a team comprising staff from TTSH and the Agency for Science, Technology and Research. So when the first case arrived, we could use our own in-house detection kits to be able to make the diagnosis. In China, the virus has spread from Wuhan to other parts of the Hubei province. People begin to die from the infection and medical workers are contracting the disease in the line of duty. In Singapore, TTSH isn't taking chances with the safety of its staff. Its infection control team ensures that everyone, from doctors to cleaners, is properly trained and equipped to protect themselves. Right? So when you are done, you have to do a quick check to ensure that there is no air leak in the mask. These strict protocols have been meticulously developed over the years by Dr. Brenda Ang, another SARS veteran. The role of infection control is to limit the spread between patients and also to try and prevent transmission to healthcare workers. Even contractors are mask-fitted. Over the rest of January, cases emerge elsewhere around Asia. On January 23rd, the same day the Chinese government put cities in Hubei under lockdown, Singapore confirms its first case. A 66-year-old Chinese national from Wuhan, who is warded at the Singapore General Hospital. The day after, case number 2 is confirmed, this time at NCID. It was actually a tourist from Wuhan, so of course she couldn't quite remember where she's been, what she's done. Finding out where she'd been and who she'd met is the job of Dr. Chow's team. In the weeks to come, the role of thorough contact tracing will become even more apparent as more is learned about when and how infected persons transmit the virus. From the point when they are symptomatic, we look back one incubation period, so 14 days. The history can go back like 2-3 weeks. A lot of time to slowly jot their memories to recall. Where did you go with your daughter? Here, there. I think Sunday, she drove me, Of course, there are people who have rather active social lives. That is definitely good. It's a bit more challenging when we're trying to do the contact tracing. To know exactly where are the places